Sur les rails, 900 000 personnes attendues tout ce week-end, l'un des plus chargés de l'année, 2400 TGV. Et après les perturbations de cette semaine, on s'est à nouveau fait peur à la gare Montparnasse à Paris cet après-midi. Hélène Terzian, de nombreux trains ont eu jusqu'à 1h et demie de retard. Effectivement, et ça fait beaucoup pour les usagers de la SNCF. Cette fois, c'est un obstacle sur les voies au niveau de Massy qui a créé du retard. Marie-Jeanne, déjà bloquée la semaine dernière à Montparnasse, est exaspérée par cette accumulation de galères. Cette semaine, il y a un truc sur la voie, ça commence à faire beaucoup. Tous les vendredis, il y a un truc qui bloque les gares. Ça commence à faire, on ne peut jamais savoir si on va avoir un train. Les 2 jours que je regarde le trafic, je me suis dit j'ai bon espoir que demain ce soit bon. Mais ils ont encore trouvé un truc. En début d'après-midi, il fallait compter entre 30 minutes et 1h30 de retard, notamment pour les TGV arrivant à la gare. Pour Nicole, valise à la main, ces désagréments deviennent une habitude. On a une correspondance, peut-être pas de correspondance, et comme on doit prendre un bateau à la fin, on ne sait pas du tout où on en sera. Et sachant qu'on voyage tous les week-ends avec la SNCF et qu'on a systématiquement au minimum une demi-heure de retard, 3/4 d'heure, c'est pénible. Très très pénible. Moi je veux passer la nuit à Belle-Île ce soir. Ils se débrouillent comme ils veulent, mais je veux être à Belle-Île ce soir. Quant à Alexandre qui espère lui aussi être en vacances ce soir, il estime que c'est fini. On ne peut plus compter sur la SNCF. Ça fait 2 week-ends de suite que ça se passe. Il y a un moment où quand on ne peut pas compter sur un transport, on change de transport. Donc vive la voiture. Voilà, à l'heure où je vous parle, les retards au départ et à l'arrivée de la gare Montparnasse sont estimés pour certains trains entre 15 et 40 minutes. Merci Hélène Terzian à la gare de Paris Montparnasse pour Europe 1 et la